Гьанир гӀумрузе закона хъварав Айдал, айдал, ай, дир гьанир гӀумрузе закона хъварав. ТӀахьал гӀасабаца рахъун рукӀинчӀо дир магӀарулазул хасият азе. Хисизе рес гьедин цӀараб гьечӀо, росо щивниги чи захӀматун тани, хӀалхьи-рахӀат хола тӀолаб росдай, рикӀкӀадаб сапаралъ вас унеб мехалъ, росого бачӀуна нухда регӀизе. Росолъ бер тин бугищ гьеб къоялъ дуда? Айдал, айдал, росолъ бер тин бугищ гьеб къоялъ дуда? Цониги тӀалай духъ кӀуй бихьиларо, гьеб бер тин щивасе гӀахьалаб буго, гьеб рохел щивасе бащадаб буго. Росол чи хванани цониги рукъоб, гьеб сордоялъ канлъи букӀине гьечӀо, гьеб ками цо буго гьал киназего, киназего магӀу буго гӀахьалаб. Гьаниб гьанги бичон чед босуларо. Гьайдал, айдал, ай, гьаниб гьанги бичун чед босуларо. Чи гьаниб къварилъи бачӀиндалъал, гьанир гӀолохъанал гӀенеккун чӀола, чӀахӀияца хабар бицунеб мехалъ. Дир гьал умумуца законал хъварал, тӀахьал тун ратичӀо дие цӀализе, амма законалъул цӀар бахъарабго, нуж рихьула дида, дир магӀарулал. Цоцаца цоцахъе бегьун унеб цӀакъ. Гьайдал, айдал, ай, цоцаца цоцахъе бегьун унеб цӀакъ. Цоцаца цоцахъе бекун кьолеб бечед, кьурдизе унелъул гьанир бертабалъ, иргадал цоцахъе бегьун унеб тӀи, гьобол вачӀанани гӀодоб тӀамулеб, тӀанса гӀадин цебе рагьун лъолеб ракӀа. Гьале дир магӀарул гӀадатаб закон, бертабалъ тӀил гӀадин цоцахъе кьолеб, хъва-хъвагӀай гьабичӀеб, амма щивасул бидулъе рекӀелъе кьалбала риччараб. Бидулъе рекӀелъе кьалбала риччараб. Къурбан МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. ЦӀакъ вохарав вуго жакъа мун гьаб нилъер тадбиралда ватиялдасаги вихьиялдасаги. Цо кӀиго рагӀи абизе бокьила. Ва гӀалайкум ассалам, вац МухӀаммад. Кири гӀемераб бугес, гьалъе кьиго хъутӀаги. Валла, жакъа нилъер магӀарулазул тадбир бугин рагӀун, вилълъана дунги гьаниве, ой, бахъун къудирал кӀалъан гъолъ абуна, вачӀани бакьина абун. Валла, вачӀина хавахъуса хъулагуйин абун, вилълъана гьаниве, жакъа магӀарул мацӀги, жакъа магӀарул цӀарги кӀодо гьабизеги, магӀарулазул миллат цӀунизеги. Гьеб жо лъикӀаб кӀудияб мероприятие буго, гьеб мероприятиялде рачӀарал ниж рохун рукӀиналъ, лъикӀ рукӀиналъ, Аллагьас гьабулеб данде билълъаги татбикъ кьегазе, махалъ лъикӀаб бицинеги, лъикӀаб рагӀизеги, МагӀарул миллат щиб гьабизеги сахлъиялда таги. Дуйги Аллагьас сахлъи кьеги. Жакъа чанги киналго гьасие магӀарул районазул жамагӀатал рачӀун руго гъолъухъ, нилъер магӀарул мацӀалъул бицине, гьел цӀуниялъул бицине гьелъ, жецаги баркала кьолеб буго гьезие, заманги батун рачӀаралъухъ, ккола ракӀалде берцинго инин, гьалдаса хадубккунги пайдаги букӀин. Дуйги сахлъи, сахлъи. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи. Ар-рагьараб Расулица абуна, хвалазул тӀалъи, тӀогьорасалъи жеги гьас байчӀи дой гьайбатаяс МухӀаммад Загьид ГӀабдулманаповасул поэмаялда. Бокьилаан жакъасеб тадбиралда рекъон цо кӀиго рагӀи дуца абизе. Гьанже дун вохарав вуго жакъа гьаб праздникалда гьанив глава районас ахӀун гьанив вачӀун, гьанив гӀахьаллъи гьабизе. Щвараб мехалъ авар мацӀ, нилъер мацӀ киданиги кӀочезеги бегьуларо, лъималаздаги малъизе ккола, цинги внуказдаги малъизе ккола. Дир районалда буго отдельно, дица цо-цо сагӀат буго тӀаде жубан. Цинги нилъер родной язык изучать гьабизе. Цинги гьединаб, жиб-жиб главаялъги, жиб-жиб начальник отдела образованиялъги, цинги садиказдаги кьезе ккола, кӀвар кьезе ккола нилъерго родной языкалда, нилъер магӀарул мацӀ лъазе ккола киназего, магӀарулазе. Баркала, сахлъи. Баркала дуйги. Чан гӀадан дагиги Дагъистаналда гьудулан бачуне чвахун гӀодоле. Чан эбел дагиги магӀарул кӀалахъ, ургьиб цӀаги бакун керене хачале. Чан гӀадан дагиги магӀарул кӀалахъ, ургьиб цӀаги бакун керене хачале. Бере, МухӀаммад! Гьаре холел бону баби балеб гӀарада, гӀодосан кьвагьулеб автомат-умат. Гьанивго хваниги хивални гьечӀо, хвелалде гӀаги мун макьилъи йихьани. Хьуни лъоларо дир рокъо-щвеялда, щиб кканиги щибха гьаб дуниялалъул. Сахлъи. Дица гьанде ккейгон йорчӀами кьола. Амугъзада гӀеретӀегон лъадаги унелъе. Хене босун бокьуса рак бахулелъе рекьи гьабулелъул хури унелъе. Хирай гӀаданалъул гӀака бечӀизе мадугьалихъ кӀин кӀочонарелъе. ТӀаде гьобол щведун гьесул чодуе, кӀалачӀи херхе хабун цебе балелъе. ТӀаде гьобол щведун гьесул чодуе, кӀалачӀи херхе. хех гьабун цебе балелъе. Абу ХӀарам! Гьариидал хуриги хӀалтӀун, ХӀамахарилги цӀун тӀада юссулелъе. Саквани гониги рокъой щварайго, лъималазе кванде квалквалдулелъе. Какил гӀучӀиналде эбги ригьда бан, Аллагь гурхӀагиян хӀерхӀердулелъе. Росасул хъачӀлъиги лъимал гӀодиги неделъида хъвалбан къабуллъулелъе. Росасул хъачӀлъиги лъимал гӀодиги неделъида хъвалбан къабуллъулелъе. Гьадица бетӀеркъолон адаб гьабула. Гьа иманиялъ цӀикӀкӀарал цӀуял жалазул. ЦӀадареханиги хилипилъиялъе хиял тӀамуларел тӀинчӀал ясазул. Берцинго чӀамулел чӀанда харбазе чӀван къотӀун нухалел къорозабазул. КъваригӀеле гьечӀелъур гьесал рицунел цӀуял бихьиназда бадиб тулелъул. КъваригӀеле гьечӀелъур гьесал рицунел цӀуял бихьиназда бадиб тулелъул. Хириял магӀарулал, гьаб кочӀол автор, гьале нужеда цеве, Къурбан МухӀаммад МухӀаммадов. Сахлъи, рохел. Хъулухъ вуан ещё. Дидаги лъала гьедин цо дагьда магӀарул мацӀ, гъоб лъикӀ лъазабизе бокьун буго, жеги гӀумру буго дир. ГӀумру буго дир лъазабизе. Жизнь, ещё жизнь, иншалла. Вот так вот, гӀолар гури. ГӀоларищха? ГӀола, баркала. Гьанив вачӀаралъул кӀудияб баркала. ЦӀар рагӀарал магӀарулал. ЧӀарада районалъул къокъа. Патимат, Рашидат, бокьилан цо лъикӀаб кӀиго рагӀи дуца абуни. ЛъикӀаб лъаларо, амма ракӀ-ракӀалъ баркизе бокьун буго Шамил районалъул тӀолабго халкъалда жакъасеб байрам. Гьалбал къабул гьаризе кӀолаго тайги, нухда регӀулаго тайги. Район буцӀцӀайги, рагъ-кьал лъугӀайги, лъикӀабщин гьарулеб буго жеца Шамил районалъе. Баркала. Сахлъи. Хьаргаби районалъул къокъа. Гьале. Ассаламу гӀалайкум. Шамил районалъул, киналго магӀарул районазул мугӀалимзаби, гьалбал, киналго цин тӀаде рачӀарал. Ниж цӀакъ рохарал руго гьаниб гӀахьаллъи гьабизе щун. Иншалла, щибалъунах мацӀ цӀунизе, миллат цӀунизе къватӀирахъине хӀадуралги руго. Бокьилан дуца кӀиго рагӀи абуни. Мациял, хириял Шамил районалъул жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, киналниги авар мацӀги бокьулел, аваразул, магӀарулазул миллияб маданиятги бокьулел, адабиятги бокьулел, гьезул кинабго магӀарулъиялда хурхарабщинаб жоги бокьулел, киналго магӀарулазде чӀалгӀараб салам. Щванаха гьале нижги жакъа Шамил районалде. Хьул буго, гьанисан рокъореги ниж кутакалдасан ракӀалги нуралъул цӀун, дагьалги гӀемерал гьудул-гьалмагъзабиги ратун, гъира-шавкъалда хаду-хадурги гьанибе рукӀинеги, цогидал бакӀалда гьарулелги руцӀцӀеназдеги, ине гьедина щвелина. Гьаб командир взвода, мун кинанив ккарав жакъа? Так, так, Денга. Бокьилан цо кӀиго рагӀи абизе жакъасеб тадбиралда. Ассаламу алейкум, тӀад магӀаруллъи, магӀарул мацӀги, магӀарул махӀ, магӀарул гьуинлъиги, гьудуллъиги бугелщинал гӀолохъаби ракӀарун руго жакъа гьанир. Киназего баркала. ЦӀалулеб комитеталъеги гӀезегӀан хӀаракатги бахъун буго, щибги абун буго, гьазе киназего даимаб сахлъиги рохелги, мацӀ кӀочанани нилъ кӀочезе руго гьазда, гьеб магӀарул мацӀги, яхӀги, махӀги цадахъ щола. Гьелдаго тӀаде хъали классал вуго, жакъа бугила день физкультурника, гьанив волейболист, гьанив волейболист, гьанив волейболист. РакӀ-ракӀалъ баркулеб буго киналго спортсменаздаги, тренераздаги, жакъа гьеб профессиональный праздник, гьарулеб буго щулияб сахлъи, халкъалъ бергьенлъи. Жангала, дуе даимаб сахлъи, гьадинал тадбирал гӀадамазда гъоркье гьадинал тадбиразда мун вачӀа. Бегун хвараб къаркъала къо ккани лъадарулила. Авари вацал гӀенекке ГӀабдаласул харабидей. Вори вацал гӀенекке ГӀабдаласул харбиде, дириги гьудулалъулгин лъугьараб журагӀизе, гьадинан туна гьудулгин лъугьунги гаргардизе, щинав цоцазулъе къун, батӀи-бакӀи хичӀезабе, къайис гӀадин сахӀбилъун, сирихъа гьечӀого, къаламги кодой босун, кахатида гӀаржан хъвазе, гӀазул цӀурала мугӀрузда, гӀидира бижулев Аллагь, гӀадалал хивалацан холеб дун хвасара гьави, ханасул гъустолалда испирталъул лъар буго, лъиян-лъиян гьекъезе гьекъечаниги щолареб, риидал гӀид ракунеб, гӀаладул тагьиялда гӀодов ккун хананиги, хадуб гъезе кӀоларо, халатаб габуралда жемун къвалбазе щвани, щурусго ятимасе садакъа бикьилаан, кьерилазул хӀалбарай, хӀурулу гӀин мунде щвани, щуго моцӀалъ кӀалкквизе, кӀицӀго тӀаде босила гӀемерго халатани, хабарги чӀалгӀун кколан, квана букӀараб дир кагъат, йокьулелъе цӀализин. Вай, вацав, долъул кутак, каранда лъурарунал, кинацаго тӀамигӀин гӀолила лъура гӀабахъ, гӀурусазул историк, шушбузулги начальник, пача-хӀамузулги рос, гӀибоцӀулги харавул, гӀанкӀу хӀелхьазул эмен, шара рахьалъул инженер, ахир арбахӀалъ ккарав, сапара моцӀалъ гьавурав, гьве гӀадинан вегулев, ябу гӀадин вахулев, хинкӀичидалъул хӀисабчи, хӀаначи чӀвалев чанахан, чакама гьечӀев жазагӀил, гъорукьа рукъ гьечӀев гьудул, ракӀаби харав гӀанкӀадав, гӀала-гъважа дуе щай гӀерелъадал гьекъолев, къоло хинкӀал гӀоларев, гӀарабияв гӀанкъукъав, балдуда лъица балеб, лъикӀи буго яс балагье, гьикъуге гӀемер кӀалал, дурутинабун хвалчадам, ханаса рачел кӀаларо, жугьутӀун жинчӀо тӀаделъун, тӀагъуруги хӀинкъуларо, гӀанкӀуялъа хӀинкъулеб, хӀелекоги рагӀичӀо хӀадисалда какараб, калам щай вас гьабулеб, гьабушина мекъи ккун, каторжный дуй къотӀаяв, кинан ракӀалде щварай, сайяхъиго гьечӀей дун, сунареб цӀаги рекӀун, тӀуручи рокъов лъугьаяв, чанцӀул хабар гӀадай гьай, дири хвалалъ рекъеларо, рохьал тирун херлъарав, херав хабан гӀадавги гӀурусул гъайдулъе гӀер лъуларо гӀагарлъиялъ, кьурда букӀунеб дергвел, дида рихараб гъедо, дурги иш ккараб хивал, керен къазе къвалбазе, баракан кваналеб чодуг, чехье гӀорцӀулареб бахӀри, хӀажи тӀаккуни бакьуч, рокьи дуда щиб лъалеб, бекьараб бижугияв, хьихьараб битӀугияв, бокьанщинаб щогеяв, щолареб цӀакъ бокьаяв, ботӀоруда щиш гьалаяв, черхедараб баздикаяв, закагӀат сахӀ гьаризе, гьабу сверухълъи тираяв, бетӀер сверун тӀехӀе баяв, тохӀиб сверун нацӀбаяв, боцӀи гьабзаца кваяв, мун вуго чидаца чӀваяв. Гьаб мискинзабаб хъавахун, пакъиризабахъе ккаяв. Гьанго дикӀа гьай! БахарукӀун давладул бисун. ГодикӀа бахрукӀун давладул бисун. Дида чӀалгӀун руго росдал бахӀарзал. КӀалцӀуца цохӀулъарал цӀахӀилал чуял. ЦӀуралде балагьун хӀихӀилел руго. Рилълъа гӀолохъаби нахъа цӀураладе. Хатабун босизе нилъее гутавула, жиндаго рекъараб къокъаги бачун, илхида тӀад хищун чуялги рачун, чергесал тӀад хищун тӀадакьалалги лъун, къукъарав ражбадин нахъа цӀуралде, доб цебе цӀуралде жал щвараб мехалъ, цо гьари гьабураб ражбадиница, аварагзабазул заманаялда, зирарие гӀадаб талихӀ кьейгиян, Биччун гьан кваналел хӀамул буржиял, хвалчай насиб лъайги, я Расулуллагь. Доб цебе цӀуралде гьариги гьабун, доб нахъа цӀуралда давлаги босун, росабиги рухӀун, ясалги рачун, камилаб давлагун гьарусунаго, цо рещтӀин гьабураб алазаналда, макьу гьуинаб щун кьижун рукӀадаго, батӀлъи бихьанила гӀолохъабазда, хвалчадул балазда биял ретулеб, цинги бихьанила ражабадинасда, хирмазул кӀалазда кӀуял ретулеб. рачурал лутӀбузе цӀакъаго хириял. Нижее нух бичай нуж нахъе гӀанкъай, нуж эбел-инсуе сосо ратани, хвалчацаги къотӀун кӀикӀи гьарилел, рачурал лутӀбузе хирал ратани, къаркъала гьаниб тун бутӀруритӀила, воре гӀолар хавиже я бахӀарзал, гьари бананиги нилъ риччаларо, накучӀананиги нилъее нух гьечӀо, зодихъе роржине гьанжи гурелъул, гьанже киб боржилеб гьитӀинаб къогъа, ракьулъе тӀерхьине гӀункӀал гурелъул, кире нуж тӀерхьилел нахъа магӀарулал, зодихъе роржине гьанжи гурелдай, бакьулъе рорчарал мисири хвалчаби, ракьулъе тӀерхьине гӀункӀал гурелдай, гъажалде рехарал Истамбул хиримал, лъабе гӀолор хаби мисири хвалчаби, хвалчадул баладаби бетизегӀан, кьвагье гӀолор хаби дурусал хиримал, хиримазул кӀалазда кӀуй бетизегӀан, жакъа чучарасул чилъи бухӀайги, чучун вагъарасул лъадул цӀар ккайги, лъабгӀизе журана нахъа магӀарулал, лъабу-лъабуралъул къотӀи бихьинидал, кьвагьу-кьвагьуралъул речӀчӀи бихьинидал, ахӀдезе жубана хваяв Иракали, гьаб гьитӀинаб къокъа щиб рахалдисан, къокъадул цевехан щив нужер кколев, гьаб гьитӀинаб къокъа нахъа магӀарулал, рохьазда куцарал квешал къа. Къокъадул цевехан ракъав рачӀабадин, бицунеб рагӀичӀищ багьадурасул, вачӀалел рачӀбадин рехел гьабизе, гӀарац бокьанани сахӀица бала, месед бокьанани къолоца бала, ясал рокьанани мусудул кьела, васал рокьанани лебалал кьела, чуял рокьанани кьариял кьела, дурги дирги инсул рехел батиничӀо, рехелеб нилъеда пархъи хвалчадул, кӀиязулго нилъер хиси батинчӀо, хис-хисун тӀамила тӀухьи дудула, цӀадал их баккичӀеб аллагьзаналада, битӀул гӀурал дуна гӀолур хабаца. Я Аллагь, гьарейги эбелалъа вацал. Гьара, О, вара магӀарулал! БухӀагьаяй чорохол куцу берцин. Аллагь, рукъу бухӀагьаяй чорохол куцу берцин. ЯчӀун угарагада гьарай, ячӀун угарагарда гьарай дида цо гӀадал. ГӀумру талихӀаб кьун йохун тогеялъ, течӀо дир горохъ хъвагьатӀив вахаял. ГӀумру талихӀаб кьун йохун тогеялъ, течӀо дир горохъ хъвагьатӀив вахаял. Дуйнал гӀаламалъе гӀишикъул рукъуги багьан. Дуйнал гӀаламалъе гӀишикъул рукъуги багьан. Дун къотӀунов хутӀа гьарав, дун къотӀунов хутӀа гьарав хъагьадал рагьалъандав. Ахирал загьабазе цин рогьолъул лъогьоги лъун, дун кьурулъ хутӀанин, лъогьодул сакӀаги тун. Хирал загьабазе цин рогьолъул лъогьоги лъун, дун кьурулъ хутӀанин, лъогьодул сакӀаги тун. Ай, вай, дилилай, цо хирияб къоялъ, къалъул гӀужалада рохалил харбиде, халакун рикӀаго, цо мадугьал ячӀун, ругьел бицана, маян цебе лъуна, цӀиркъилаб лага, лъикӀ вуссарав хӀасбил, базаралдасан росаралищ хӀасбил, ясазе гурдал багӀарал ратани, чӀегӀер ретӀила, чӀегӀерал ратани, чӀухӀудай ретӀила, гьединищ вуссун. эбелазул, рохьазул къачагъ, къотӀараб иш бетӀер, дир гьудуласул, дур гьан кванарасул, гьан кваначӀони, какотӀалъугейги, дов ГӀумарида ракьулъе тӀерхьайги, дур вацгӀалзаби дой чӀухӀарай хапа йохун танани, эбел-эмен цояв, цо вукӀарав вац, хӀасхъи дицаги чӀван, кин яхӀ гьабилеб, бацӀингӀан сокурал берал рукӀанин, зодорго щай инжив, шишиликалда диркъилан хӀадурал хӀатӀал рукӀанин, хӀадур щай вилъинчӀев, гьаркьасун инсан, бацӀингӀан сокурал бераздасаги содора батана, туман гулгула диркъилан хӀадурал хӀатӀаздасаги хӀадур чӀун батанин тушманасул квер, гьанже гьаб Дагъистан гьандие хӀарамалъанин, гьижра гьабун инав Истанбулалде. Баркалла. Баркалла. КӀиго ругъун буго гъалин каранида, цо гьудулас лъураб, цояб душманас. КӀиго ругъун буго гъалин каранида, цо гьудулас лъураб, цояб душманас. Тушманас бадисан бадибе рагъида, гьудулас тохлъухъе нахъасан речӀчӀун. Тушманас бадисан бадибе рагъида, гьудулас тохлъухъе нахъасан лъабун. Рагъда щвараб ругъун ургъилида гьабижо, ана керени барулъун гула къватӀибе. Рагъда щвараб ругъун ургъилида гьабижо, ана керени барулъун гула къватӀибе. Аман лъалеб гьечӀо гьудулас дида, гьаб даим судулеб ругъун щай лъугьураб. Аман лъалеб гьечӀо гьудулас дида, гьаб даим судулеб ругъун щай лъугьураб. Дир бакъда михьилищо гъасдаги хинилъун, гъочӀели букӀун буго дие хӀадурун. Дир бакъда михьилищо гъасдаги хинилъун, гъочӀели букӀун буго дие хӀадурун. Унтулеб судулеб буго гӀумруялъ, мацӀалъ лъураб ругъун гъарин каранида. Унтулеб судулеб буго гӀумруялъ, мацӀалъ лъураб ругъун гъарин каранида. Гьал цоцазда гьоркьоро дагӀба-къецалда хияналъи гьаби гьебищ гьудуллъи? Гьал цоцазда гьоркьоро жахӀда-хӀусудгун хӀилаялъе ургъи гьебищ гьудуллъи? Гьудулин вацилан харбалги рицун, нахъасан бомба байбегьулеб жойи. Гьудулин вацилан харбалги рицун, нахъасан бомба байбегьулеб жойи. ХӀабиб, ХӀабиб, Нарсура ГӀумарил кечӀ ахӀизе бокьилан. Ас авураб мехалъ вохула эмен. ирсазе, гьасул азбаралда авар. АтӀамуралъул гьаракьал бадир ирсазе, гьасул азбаралда авар данархӀи. Гьанже цӀар ахӀула МухӀаммадилан, рухӀалдасан дие хириявилан. Ахехго кӀудияв гӀукӀалъаян абун, кӀиясго диналъул дарсал цӀализе. Ахехго кӀудияв гӀукӀалъаян абун, кӀиясго диналъул дарсал цӀализе. Васе буго гӀахьалаб, гӀарац меседалъухъ босе щулареб. ГӀолохъаби руго нилъей хӀажатал, хӀанчӀи гӀадин рагьде роржун рачӀунел. ГӀолохъаби руго нилъей хӀажатал, хӀанчӀи гӀадин рагьде роржун рачӀунел. Авас рокъов гьечӀони къого нухалда, гьакъирараб нуцӀихъе вахъуна эмен. ГьакъачӀан бусенги тун хирияй эбел, хиялазда гъасда йикӀуна кӀусо. Заман квешаб мехалъ кив вугев васан, какижоялдаго кьижула эбел. Васал гьечӀо инани хвараб жаназа. Хобал рухъи чӀого къватӀиб хутӀила. Къоно босизеги зани чӀвазеги, зобал рорхилел нух рахас бачӀулел. Къоно босизеги зани чӀвазеги, зобал рорхилел нух рахас бачӀулел. Гьедин гӀезал гьарурал гӀолохъабазул гӀумру халат, лъайги хирияв Аллагь, ахиратса цӀунараб цӀумазул тӀанчӀаз цӀейги нилъер ВатӀан, я Расулуллагь. Ахиратса цӀунараб цӀумазул тӀанчӀаз цӀейги нилъер ВатӀан, я Расулуллагь. Воре, магӀарулазе цолъи унки. Райзидай гӀадамаз гъила батулел, гӀайибалахъизе дагӀба гьабизе. Хайрал вахирисе магӀна лъалиле, лъалиле сагӀат ханжар къватӀиб бецӀале. КъватӀир чорокарал чоролъе ккола. Цо абун ине гӀагите. Ай, мукъарин, ай, гьайибе къваригӀун гьечӀо. Ай, мукъарин, гьайибе къваригӀун гьечӀо. Хъвалалъ микьи гӀадин кквезе гурони, хъвабалихъун гьолеб гӀадат гьечӀо. ГӀадлу низамалда мун вачӀанани, гьанже ниж кӀиязго даран гьабуна, гьудул дибир гьоркьор гӀахьалалъичӀого, дару-гьекъарал цӀакъараб мехалъ, соролъи кӀана абун, къватӀив вилълъани. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. ТӀоцебесеб иргаялда, бихьинчи, дуда баркула Дагъистаналъул бахӀарчи абураб, халкъияв бахӀарчи абураб цӀал дагьабсабигӀан дуй кье. Ва гьеб бокьилан жакъасеб гьаб тадбиралъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абун. Сахлъи рохалил тайги, гьеб лъикӀаб жоги буго, жеги лъикӀаб мероприятие буго, гьаниб кинабго магӀарул рекӀарун гьабулеб мероприятие Шамилский районда. Я Аллагь, киназего гьарулел дица сахлъи, рохел, гьанир рачӀаразеги, рачӀине ракӀарда букӀаразеги, щвечӀезеги. Гьезеги кьеги сахлъи, гьаб буго лъикӀаб данделъи, лъикӀаб хӀадурлъи гьабун Шамилский районалъ гьаниб. Гьеб гьанир рачӀарал гьалбазеги, гьезеги киназего сахлъи, рохел, халатаб гӀумру гьабула дица кидаго. Цоги баркула дуда ТӀелекь росулъа таэквондистас олимпиадалда кӀиабилеб бакӀ щун. Гьебги нижер лъикӀаб результат буго, кӀиабилеб результат буго, тӀоцебесеб нижер олимпийский боксалъе Арибик Гаджиев щвана, хадув гьев Хешем щвана, гьесулги нижеца встреча гьабизе буго ТӀелекь школа номер 1-алда. РачӀайилан нужедаги гьарула, гьебги нижеца кӀодо гьабизе буго, гьебги нижер кӀудияб рохел буго, нижер гуребги, Шамилский районалъ буго, Дагъистаналъ рохел буго. Сахлъи кьеги гьезеги. ЦӀакъ рохарал нижеда. Баркала, сахлъи. Сахлъи, рохалил тайги. ГӀумру тун авлахъазде рахъунили магӀарулал, магӀарул махӀги-яхӀги гьарула цадахъуси. МагӀарул тӀамур-тӀагъур гьарула цадахъуси. МагӀарул ханжарачел урчараб цадахъуси. Цадахъуси кӀочонге магӀарул мацӀаги цӀарги, цадахъуси кӀочонге магӀарул гӀадат-гӀамал, цадахъуси кӀочонге кӀикӀараб киби-гьулак, цадахъ баччи кӀочонге чода тӀад кьибилъизе. МугӀрул тун авлахъазде рахъунили магӀарулал, мегӀер кванараб гӀиял хасаб тӀагӀамаб букӀуна. МагӀарул къинисул гъасда хасаб хинлъи букӀуна, магӀарул хасда кочӀол батӀияб кеп букӀуна. Кинабго цадахъусе магӀарулъи кӀочонге, магӀарул хъана араб лъар ралъдалъ гӀадин тӀагӀунге, нужго тӀаде хъулараб тӀокӀараб ицци кӀочонге, умумузул хабазда хурдузул сас кӀочонге. МугӀрул тун авлахъазде рахъунили магӀарулал, мискинлъи квер босун те, кидаго кӀочон туге. кӀочон тани ракьалда, дур букӀараб мискинлъи бесдаллъизе вуго мун, кигӀан рес бугониги, цадахъ роси магӀарухъ, магьал раччарал гӀащал, гӀамал кӀодолъаралго, кӀичӀ-кӀичӀун рехе цере, гьарула цадахъ босе, гьарула кӀочон туге, кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъул. КӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъул. ЦӀидасан байбихьи. Ассаламу гӀалайкум, варчӀами, хириял магӀарул. Дица жакъа гӀахьаллъи гьабулеб буго иргадулаб магӀарулазул руцӀцӀеналда. ЦӀакъ йохарай йиго гьаниб гӀахьаллъи гьабизе щвеялдаса. Гьадин дадилъун руго унго-унгоял магӀарулал, магӀаруллъиги бокьулел, мугӀрулги рокьулел, магӀарул мацӀги бокьулел гӀадамал. ЦӀакъ берцинго унеб бугоха жакъа, нижее данделъи, руцӀцӀена гьабун буго Шамил районалъул мугӀалимзабиз, гьезиеги кӀудияб баркала, гьазул идарабазда ругел гӀадамазги кӀудияб баркала. Баркала киналго магӀарулазе гьанире рачӀаралщинал, рачӀине данде ккечӀелщиназе. Гьаб гьабулеб гӀарухъа гӀуцӀиги батаго дур рохалила баркат бугеб, хайир щолеб, мукагӀлъи щолеб, киналго разиго нахъе унеб. Я Аллагь, гьабулеб битӀаго, кӀолго битӀаго. Мун вихьизеги цӀакъ бокьараб, МухӀаммад, разилъана, сахлъи. Сахлъи. Хириял гьудулзаби, магӀарулал, ракӀ-ракӀалъ баркула рохел, киназего магӀарулазул рохел, киназего данделъи. Дида ракӀалде ккола, гьадинал ракӀалде ккола. ЛъикӀал гӀадамал рукӀанин, киназего магӀарулал гьадухъунги рукӀинин. Нужее киназего сахлъи, цолъун рукӀин, гьудуллъи, вацлъи гьарула дица. Сахлъи! Сахлъи! Бокьилаан жакъасеб тадбиралда бухьун цо кӀиго рагӀи дуца абуни. Щибха, МухӀаммад, дица абилеб, цӀакъ лъикӀаб къо буго жакъа, гьаб нижер Шамилский районалде бачӀун буха гӀемераб халкъ, гӀемерал гьудулзаби, жакъа цӀакъ рохалилаб къо буго, лъикӀаб праздник буго, киназдаго баркулеб буго дица. Гьезие сахлъи кьеги, балагьаса цӀунаги, нух битӀун къо-къориги щваги, гьаз Шамилский районалъ гьаз администрациялъе, АНОялъе гӀемераб хӀалтӀи гьабуна гьаб бакӀалда жаниб гьаб гьазие условия гьабизе, къваригӀарабщинаб босун гьабун кинабго, Аллагьас сахлъи кьеги, балагьаса цӀунаги киналго. МухӀаммад, дуеги баркала. Аллагь разилъи гьанив щвезегӀан вачӀун. Амин, амин. КӀиго рагӀи дуцаги. Гьанже, МухӀаммад, гьаб магӀарул мацӀалъул къо, киналго магӀарулазул гьал районаз традициялъун тун буго нилъее гьаб мацӀ, нилъер мацӀ кӀочончӀого букӀине, гьелда тӀад хӀалтӀизе ккун буго, основном эбел-эмен, лъимал, киназго лъималаз, гӀисинал лъималаз бицунеб буго гӀурус мацӀ, гӀурусал лъугьине риччазе махӀал гьечӀо нилъер лъимал, гьелда тӀад эбел-эменги хӀалтӀун, нилъ учительзаби киналго нижги хӀалтӀун, садикал, школал, гьеб магӀарул мацӀ кӀочене биччачӀого тезе къваригӀун буго, гьелъие нилъеца ежегодно гьаб гьадинаб данделъи, гьадинаб праздник гьабеги буго кӀудияб. Баркала буго нилъер Баху Бахудиновалъе. Гьалъеги гьабулеб буго. Гьадинан ежегодно гьабизе киназего нилъее сахлъиги кьеги, гӀумруги кьеги, дуеги, МухӀаммад, гьединан вачӀине сахлъиги, гӀумруги, талихӀги кьеги, Аллагьас, гьаб нилъер мацӀ, Расул ХӀамзатовас абураб жо нилъеда лъала, метер магӀарул мацӀ холеб батани, хвайги дун жакъаго жанир ракьвагьун. Жанир ракьвагьун. Щай дир къваригӀун бугебила Дагъистан, дир гьаракьвагьун. Гьеб мацӀ нилъеца кӀочен тезе бегьуларо, гьеб кӀочани нилъ магӀарулаги рукӀунаро. Ох. Нилъ магӀарулал рукӀунаро. ГӀурусал нилъее. Баркала, МухӀаммад, азарго. Сахлъи. Так, бокьилаан жакъасеб тадбиралда бухьун цо кӀи-кӀи рагӀи абунин. ХӀалчӀахъаги авар миллаталъул. Гьалда цӀар лъун буго руцӀцӀен абун, руцӀцӀен абиялдаса берцин букӀинаан авар миллаталъул данделъи. ХӀалчӀахъаги, цолъизеги, цадахъ рекъон гӀумру гьабизеги. Нахибашевас щиб бицунеб? магӀарулъул рохелги, киналго лъикӀаб щинаб мурад щваги. Амин. Амин, амин. Гучаб магӀарул халкъ! Представитель, представитель. ТӀуяца. Чарахъа. Чарахъа МухӀаммад Багил МухӀаммад, рагӀаби дирго, макъам халкъияб. Сайгъат гьабулеб буго 5 соналъ цадахъ цӀаларав Гъогъолъа ХӀайдарбеги. ХӀайдарбеги бацан МухӀаммади. ГӀакълуядав, дур гӀадаб тӀабигӀаталъул. Гьай, валай, далай, кӀуяда дур гӀадаб тӀабигӀаталъул, тӀокӀабги бугодай росу ракьалда, кьураб бацас сверун, сангарас къараб, рорхатал мугӀруца бутӀрул къулараб, къадруял умумуз абадиялъе. Гьай, яхӀги намусги ирисалъе кьураб. Хихалъуда гӀажаибаб ккал. Гьай, валай, далай, мугӀрул ахалъуда гӀажаибаб ккал. КӀуяда рекӀелъе тӀолго тахшагьар, Шамилгун рагьулел муридзабазе, завод дур букӀана ярагъ гьабулел, Гъази МухӀаммад, ХӀамзатил соназ. Гьасин чӀокъей белохца устарзабазул. ГӀаватӀани я барагъул хъотӀаде ккедал. Гьай, валай, далай, ватӀанияб рагъул хъотӀаде ккедал, тӀоцебесеб кьерида ана дур васал, СагӀадуца течӀищ наслабазего рагъул бахӀарчияб, хӀурматияб цӀар, ЦӀумаз бусен лъолел мугӀрузул тӀогьиб, тӀамур бачун гъучӀдун васаз ахӀулел, чӀоло ахӀдолел тӀогьол мегъазул жиргъилъа куцӀул ясаз ахӀулел. Вахъун, ХӀайдарбег! Лъимал гьуинаб. Гьай, валай, далай, пихил тӀагӀам лъикӀаб, лъимал гьуинаб, лъарахъе чвахулеб, иццал гӀемераб, гӀакълуялъул къулгӀа, Къуръаналъул жуз, хъулула кӀуяда, дица дуй бетӀер, дица хӀулида, боржуларев чи чуби рекӀун вачӀа, кӀуяди щвезе, дуйгони соркьола, чоди хер бала, хамалаг гьанал ру, нухда регӀула, лъолелъили мегӀер, мугӀрузул лохар, хъван буго гъансида, росдал хӀакъикъат, доле гъуниб кьуру, кьурабазул жамура, хӀашурилел гьелъ дуда щал чини жали. Цо кӀиго рагӀи. Баркиха. Ассаламу алейкум, баркула киналго магӀарулазда жакъасеб дандихьехъ къо гьарулашунеб. Сахлъи, кидаго гьадин цолъун, сабур ккун, рекъон рукӀине Аллагьас къуват кьеги. О! ГьечӀ бакӀал бокьулел таратӀисезде мадугьалзабазул урхъараб салам. Халасун ис щвараб хунзгерил тӀати, тӀабигӀат берцинал гӀадамал нужул. ЦӀар арал герояз гвангъизабураб, лъида мун лъалареб гӀагараб Гъуниб, гӀадамал кьварараб тарих бечедаб, бокьула лъиего гӀахьвалазул ракь. ТӀокӀаб тӀабигӀаталъ нур бараб Гумбет, АхӀмад-хӀажил тӀалъи, тӀогьол расалъи, тӀагӀам бугеб пихъил гъутӀбузул ахаз сверун чали къараб Хьаргаби район. Огь, ЦӀунтӀа, ЦӀумада, ЦӀудул борхалъи, пахруял лебалал васазул ватӀан. Балхадерил тӀалъи, дур гӀадат-гӀамал, гӀандадерил бурка, гьеб гурищ махщел? Салам, салам нужее, ансадерил халкъ, ЦӀулада меседалъ накъищ угьарал. Салам, Казбек район, хӀикматаб тӀалъи, гьобол гьудуласе хиси гьечӀеб ракь. Каспийск, Махачкала, Гъизилюрт, мацӀ цӀунизе кӀварал, цӀар кӀочон течӀел, цӀодорал, гӀакъилал мугӀалимзаби. Рокьула, рокьула, рокьизе руго нуж, дир магӀарулал, дир магӀарул халкъ. Дир хъизан, дир хъала, гьале гьаб РуцӀцӀен, баркула хириял нужеда байрам. Рорхатал кьурабаз, кьварарал мугӀруз, гьаваязде арал кочӀол сариназ, кибго цӀар рагӀарал нилъ чӀарадисез битӀана нужеде урхъараб салам. РукӀана. РчӀаме, дир хирияй. Квеш гьечӀо, Аллагьасул цӀоб бокьилан жакъасеб къоялъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи. Жакъасеб къоялъул хӀакъалъулъ дица гӀемер жо бицинаан, дица бицинегӀанго бицунги лъугӀун бугеб халкъалъ бугониги бицина. ГӀемерлъеги гьадинал праздникал, гьадинал берцинал мероприятиеби тӀоритӀизе, гьалда магӀарул мацӀ цӀуниялъе гӀоло, магӀарулазул хъизан цӀуниялъе гӀоло, кинабго-щинабго дандеги бачун, гьаб цӀуниялъе нилъеца киназго квербакъизе кумек гьабизе къваригӀун буго киназго, цо чиясда рехун течӀого. ЧӀахъеги нилъер магӀарулъи, чӀахъеги нижер мугӀрузул цӀумал. Кидаго лъикӀ рихьаги Аллагьас, гьадин къоял гӀемерлъаги. Баркалла, сахлъи, Аллагь разилъаги. Амин, амин.